Našan glavom! A ovo telefon ide na kanal. Buko telefon ide. A i o džepu. I o što. Alo? E, džepu. Svuk je dobro. Romski bal? Koga? 3. januar, ki Belgija. Колелото бут музика бут пеачия? Дешеня пеачия? Суя кава, бруда? На, ме керей, келамо ге престеши нама, нама не тема здавка, ади тут туте пена се пак о джепо. Ту се на организатор. Буди дешеня пеачи. Даро Балкани, дари цело Европа. Респект туке, му бро. 1200 гости шайте кидолки сала. Мо прав ки паника сум ка кад зонавте после ка ки рафте после апја квана штија кена ома. Ка догури, ама мислим слободно шај догури на јаме. Добро. Добро мо прав шу на јаме. Ајде каро дафту, каро дафту за 10 минути. Магнета е сајди ми ромален, лейди сан жан, лементе, дами мои господа. Информација са околи Роменге су кади кена ква видео ко Балкан ки Европа им ки цело земни до топка. 3. јануар 2025 година, баро спектакл, баро романо бал ко тягона ки Белгија. Магнета е сајди ми ромален, ко старт по натама ки апту бенге, дека само таро дизадов, че ки Белгија, че ко деа сала и ситу бе само сати ем 30 минути 30. Организатори со мене текео, значи и Германија и Белгија, тове заедничко ко ква романо бал. Информирувате ме Ро Кибербер, која ква романо бал коламен дешенја ги да воте пејача. Коламен ми слепотица која се кабир на и најшуји чај, а каре бе шеске. Мангате се едемено мале. И сала ке дола 1200 гости. Паркинг и ситуе бизо паре паркирна кај со мангина пало два карнат барворда, ем джана туме ги кере. О Кибербер кало тумеца, бут пејачија, бут музика, бут спектакл, ем бут шугар. Кај дафту ми информација кој да ги дал тумеца, а каре кема пауза. Специјално ми са филија, а да ја ратар Балкан ептари Европа. Магнета е сајде мероване. О Бернати, о Ервини, о Таркани, о Рамко, и Джефрина, Мухарем Ахвети, Чита Крал, Денис, о Тураби, о Муки, Лоренс Расимов, Андреас Кампелис, Атилан, Цаки, Валентина, Кристијан Джаферај, Джеф Крустич, о Алекс, тајки придушба са хватаро оркестар Диаманти. Магне да сајди ми никот, але чаде на комаги на квата ми копе кој јутуб канај на МТ Добидол од 2 милиона, од донеске ка морате побиќи лопи и еке види свено тари Германија. О студио која се тоа уникатно, парите тоа е максимално. Сами уникат, бизи копија. Специјално модератори од Олера Кјате, Тумаро Шоумен, Оки Бермен, ме се успремно тарао во Форда, ема вао, панда канаме, стан! Сиде ту ме джава копал!